Xwedê rêvas la li şîstana tên. Xirsa li heyva çar ve derekevin. Aha wextê wê çi mişkîle niye bes pisek bêbaranî bû. Bêbaraniya welê kir di ku hişik bîtin. Xwedê seyare teqrîben dehe nefera, 12 nefera here girîtina betin şevê, dû şevê, sê şevê eçinê û rêkeşa zehmet e yanî welê tê ti rî hat û nehatê ya li beçe çîstana mînê lêne mînê Serdemê rejêma Be'sê wê bombirêjkirî. Teqrîben çendîn xelk kem endam bibîtin yaxud li nave çîtin yaxud siqete bîtin xir pewastey mîna. Yanî me lêra çîlawê 5000 a firoşîn, 4000 a firoşîn sehra wê bîdayeta wê piçeke giran a. Rêva sarana teqrîben li heyva çar ve derekevîtin pêncî çar, dehî çar pe diristî zor e bîtin. Mewsûmê teqrîben du heyv in. Û xerike kirîtin xwasteke baş ya li ser li bo mirovîş yanî îstîfadey we hey. Rêvas teqrîben sê new'e rêvasê hene. Rêvasa nêrik yanî rêvasa diristiya vê ya. Teqrîben werzê biharê heyva çar gijûgiya biharî bo mey baş a. Eva rêvasa, eva kardiya, kengira teqrîben bo feqîrê serçawê jî baş a yanî feqîr pê îdara bîtin heta mewsîmê wê xelas e bîtin ev gijûgiyayî. Yekem tişta wê ya bo siheta mirovê ya baş a giyayekî biharî ya yanî çi zererî niya. Nika baştir a. Xerike berê xwe dide tiştê kurdewarî yanî be taybet ew gijûgiyayê biharî.